Фестиваль Амыраны рухс кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ дӕсныйад ӕвдыстой районты. Фестиваль саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ муниципалон къӕпхӕн ӕвзӕр нӕ ацыд. Иннӕ азтимӕ абаргӕй дзы ацы хатт фылдӕрӕй архайдтой. Амыраны рухсы кӕронбӕттӕн хай сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Уӕлахиздзаутӕ сӕ спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ ӕвдыстой ирон ӕвзагыл. Архайд цыд куыд стыр театралон фӕзтӕ, афтӕ чысыл сценӕты дӕр. Мадзал аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр-студия «Амыран». Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыдис ӕвзонг артисттӕн сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ноджы ма уымӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг та уыд фӕсивӕды ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ сразӕнгард кӕнын. Фӕлӕ кӕд никуы бафӕстиат уа, уӕд ӕй зӕххӕрдӕм хъӕуы. Цӕугӕ дӕм раджы нал кодта, фӕлӕ дӕм ныртӕккӕ куы никуыцӕй фӕзына, уӕддӕр дӕм ӕй искуыйӕрдӕм хъӕуы. Тынг ӕхсызгон мӕ фӕндыд йӕ фенын. Мидӕмӕ уал зӕгъ рацу ӕмӕ сӕм иу чысыл банхъӕлмӕ кӕс. Рацу-бацу уал дӕм акӕн, уый дӕр дӕм уалынмӕ истердыгӕй зындзӕн. Лӕппу, уайсадӕг чындзы цӕмӕн ныфсӕрмы кӕныс? Ирон драматурги ӕмӕ ирон театралон ӕгъдӕуттӕм кӕй фӕхӕстӕгдӕр сты, уый хӕдахуыр артисттӕ нымайынц сӕ сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинадыл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ фестивалы ӕмвӕзад хуыздӕр кӕны. Амыраны рухс чи сарӕзта, гье уыдонӕн мӕ фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнын фӕнды. Ӕз куы йӕ сарӕзтой, гье уыдеры мӕ жюрийы вӕййын, алы хатт дӕр мӕ ӕрбахонынц. Ӕмӕ тынг ӕнӕзивӕгӕй ӕрбацӕуын, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Чи зоны, ацы аз цыдӕр къуылымпытӕ дӕр баййӕфтой, уӕхӕдӕг ӕй зонут, цы диссӕгтӕ ныл цӕуы, уый, ӕмӕ цыдӕр къуылымпытӕ дӕр уыди, уӕддӕр сын ӕз арфӕ кӕнын, сарӕзтам ӕй уӕддӕр. Иу азӕй иннӕмӕ фестивалы архайджыты нымӕц рӕзы, ӕргом кӕны фӕсивӕды курдиат. Бирӕтӕн ацы фестиваль ӕрвылазон сси. Ирон драматурги ӕмӕ театралон традицитӕ базонын нымайынц сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Сам, ӕз та мыст, цыма дӕ ацы раджы цы зӕд рахаста, ӕви та ды дӕр дӕхи хъуыди рауадтӕ. Кӕдӕм? Уартӕ уым и. Фестиваль арӕзт цӕуы ирон драматурги ӕмӕ театрты бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы ном ссарынӕн. Мӕнӕ ацы фестивальмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд тынг мах алы аз дӕр тынг цымыдисагӕй бацӕуӕм ацы фестивальмӕ, мӕ цӕмӕй ӕнтыстджынӕй ацӕуа. Вӕййы алы аз дӕр цыдӕр йӕхи миниуджытӕ, кӕцытӕ иу аз вӕййынц, иннӕ аз нӕ вӕййынц. Арӕх уыдис мӕнӕ фарон, ӕндӕр аз, ацы аз дӕр нӕ хъыгдары ацы пандемийӕ. Ӕмӕ Скъолаты дӕр уымӕ гӕсгӕ къуылымпы ййафынц, кӕм сӕ каникултӕ фӕдаргъдӕр вӕййынц, кӕм рынчынтӕ сӕм бирӕ вӕййы ӕмӕ сӕ бон нӕ вӕййы сӕмбырд кӕнын ӕнӕхъӕн коллектив, цӕмӕй хуыздӕр бацӕттӕ кӕной. Фӕлӕ уӕддӕр цы гӕнӕнтӕ ис, уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдиагӕй архайы алчидӕр. Амыраны рухсы сӕйраг нысан канд аивадон рӕзт нӕу, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзагмӕ кӕстӕрты ӕргом раздахын. Ӕмӕ дзы Ирыстоны фӕсивӕд равдыста стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Гыццыл мызд бадтис полы бын. Тынг схормаг ӕмӕ йӕ мадмӕ дзуры: Пи-пи-пи, ӕз цӕуын хӕдзармӕ, кӕд дзы дзулы мур ссарин. Уыцы цыппаркъахыгӕй дӕхи бахъахъхъӕн, дзуры йӕ мад. Фестивалы аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ драматургийы райрӕзтмӕ театр Амыраны рухс дарддӕр дӕр стыр ӕвӕрӕн хӕсдзӕн. Фӕлӕ мӕ къӕхты бынмӕ кӕцӕй фӕци? Хауӕн ма цы загъдӕуа? Ӕз та афтӕ зӕгъын, ӕмӕ чи кӕй аккаг вӕййы, уый ссар. Кӕй та йӕ бахахх кодтай? Куыд ма дзырдтам, афтӕмӕй Амыраны рухс ацы аз суазӕг кодта Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Аразджыты ныфс ис, азӕй-азмӕ сӕ архайджыты географи уӕрӕхдӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Мӕ фӕнды зӕгъын бузныг фыццагдӕр ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, ахӕм бирӕвӕрсыг фӕсивӕдимӕ кӕй кусынц, уый тыххӕй. Бузныг зӕгъын Дзамболат сымахӕн, йӕ фыццаг бонӕй абоны онг ацы мадзал сыгъдӕгзӕрдӕ кӕй кӕнут мӕ тыххӕй кӕнут, уый тыххӕй. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр рӕстӕг дуджы хорзӕх уӕд ӕмӕ дидинӕг ӕфтауд. Бузныг уын. Сӕ равдыстытӕй адӕмы дисы бафтыдтой. Дызӕрдыг ничи кодта, адонӕй фидӕны курдиатджын артисттӕ кӕй рауайдзӕн, ууыл. Ацы скъуыддзаг сӕвӕрын ӕнцон нӕ уыдис, фӕлӕ ӕвзонг артисттӕ сӕхи тынг цӕттӕ кодтой Амыраны рухсмӕ. Абон уыди равдисӕн хуыздӕр, хорз уыди, нӕ хъусджын кӕнӕм. Мӕ сымахмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат райсдзыстут? Ой, Алы номинациты фыццаг бынӕттӕ фылдӕр бафтыдысты Ӕрыдоны, Ӕрӕфы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты къухы. Фестивалы кӕрон уӕлахиздзаутӕн радтой дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕ. Фестиваль саразджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ам алы сывӕллоны дӕр уӕлахиздзау схонӕн ис. Сымах чидӕр скъолай ку учиться кӕнетӕ? Дӕ фарстатӕбӕл дин ӕмдзӕвгитӕй дзуапп кӕнӕн. Не взаг дигоронӕй хуннуй алайнаг, хуарзӕй ка нӕ зона, уомӕн ходуйнаг. Цымыдисаг равдыст бацӕттӕ кодтой Ӕрыдоны районы Хъӕдгӕроны культурӕйы галуаны артисттӕ дӕр. Равдыстой нӕ рагон бӕрӕгбон Рӕстӕй бонӕй скъуыддзаг. Фӕсивӕд иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, фыццаг бынат райстой. Абоны стыр бӕрӕгбон нын чи сцӕттӕ кодта, уыцы фысымӕн бузныг зӕгъӕм. Фидӕны фысым чи у? Мах стӕм, Джерджатӕ. Фидӕнмӕ ацы бӕрӕгбоны фысымы хӕдзармӕ хъалонтӕ куыд цӕуа, ахӕм арфӕ уӕд нӕ сыхбӕсты. Ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Мӕздӕджы районы минӕвӕрттӕ дӕр, бацӕттӕ кодтой скъуыддзаг Нарты кадджытӕй. Нӕ фыдӕлтӕн сӕ алы архайд, сӕ алы ныхас дӕр ӕгъдауимӕ баст уыд. Фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ рох кӕнын райдыдтам. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ӕргом аздахын сфӕнд кодтой Сечеры культурӕйы галуаны минӕвӕрттӕ. Фыццаг фестиваль куы уыд, уӕд фондзсӕдӕй фылдӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ абон дыууӕ хаттӕй фӕфылдӕр сты. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц, чи дзы архайдта, уыдон лӕмбынӕгдӕрӕй кусынц сӕхиуыл, ног фӕсивӕд дӕр нӕм тынг бирӕ ӕрбацыд, ног къухдариуджытӕ дӕр семӕ ахӕмтӕ. Ирон литературӕ ӕмӕ драматургийы, комеди ӕмӕ сатирӕйы ирд фӕлгонцтӕ ӕргом кӕныныл бацархайдта Цыколайы культурӕйы галуаны драмон къорд дӕр. Сӕ равдыстытӕ баст уыдысты ирон адӕмон сфӕлдыстадимӕ. Бӕхтӕ, хӕргутӕ, ӕгасӕйдӕр мин хъазар айтӕ. Мӕнӕ нур ба цӕун базармӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзилӕнтӕ дзы уыдис ацы хатт, ацы аз, онлайн кӕй уыди, уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы дӕр онлайн кӕй уыдис, уый тыххӕй зӕгъын. Уыцы хъуыддаджы дӕр ис йӕхи хорз хъуыддӕгтӕ. Зӕгъӕм, раздӕр нӕ бон фенын цы нӕ уыдис, уый ӕртӕккӕ камерӕйы руаджы федтам ӕмӕ ног фӕзилӕнтӕ кӕй фӕхонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ бон зӕгъын у афтӕ. Абон фестиваль сыххӕст и, рауади мӕнмӕ гӕсгӕ иттӕг хорз, тынг хорз равдыстой сӕхи ӕрыгон фӕсивӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ жюри дӕр сын аргъ скодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Гъер дарддӕр фӕнд кӕнӕм, цӕмӕй куыст цӕуа ӕмӕ иннӕ дӕр фестиваль афтӕ равдиса йӕхи. Бӕрӕг у, ацы фестиваль адӕмӕн уарзон кӕй сси, уый. Аразджыты ныфс ис, азӕй-азмӕ сӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Сфӕлдыстады бӕрӕгбон фӕци, фӕлӕ кӕстӕртӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног азмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фидӕны дӕр та сӕ аивады рухс. кӕй ӕрбамбырд кӕндзӕн, уымӕ. Ӕлборты Алисӕ, Хъодзаты Зауырбег, телекомпани «Осетия-Ирыстон».